Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? De ruil. Witst noch dat Bear Boeloe, Sipke en Huningsnútsje juster yn 'e boskjes ferstoppe sieten? Om't se witte woenen wa't de tosk fan Wieke omruilje soe foar in ferrassing? No, en doe't se seagen dat Wikje de heks de tosk ophelle, wienen se útnaaid. Fuort fan dy akelige heks. Ho, ho, nee, nee, nee. We, we kinne Wieke net betsjoene litte troch in heks. Hie Sipke him ûnderweis betocht. We moatte weromgean, Bear Boeloe. Hé? No, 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 dan giest der mar moai allinnich hinne, Sipke. Want ik gean net mei nei dy heks. En dêrom rint Sipke no hielendal allinne, no ja, Huningsnútsje giet ek mei, werom nei de âlde stobbe midden yn de bosk. Oh, fijn datst meigiest, ja, Huningsnútsje. Oh, Bear Boeloe is in bange skiter. Oh, Sipke is dochs wol in flinke lytse stikelbaarch, ja. Oh, mar ik bin ek hiel flink. Allinne no even net. Oeh. Seit Bear Boeloe wifeljend tsjin himsels. En eins is it ek gewoanwei, witst wol, dinges. Dat soks mar better net dwaan moatst. Gefaarlik en sa bedoel ik. Sa'n heks kin dy wol feroarje. Yn in baarch of yn in kikkert. Of, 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 of in ezel. Nee, ik gean moai op hûs oan. Hy rint it paad út, werom nei hûs. Mar dan ynienen. Oh nee, oh, oh, ik bin in suffert. Wieke, Sipke, Huningsnútsje. Oh, ik kin se net allinne litte mei, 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 mei dy. Oh. Hastich rint er no de oare kant wer út, de bosk yn. Ja, gau, gau, gau. As, as, ik, as ik opsjit, bin ik noch krekt op tiid miskien. Soe dat wol sa wêze? Sa, ik hoopje mar dat Wieke se ek moai fynt. Dizze blommen, prachtige en symboalyske blommen. En sjoch ris nei dy faas. Wikje stiet by de stobbe dêr't earst de tosk fan Wieke op lei. Mar wat docht se dêr? Oh, Sipke, Sipke Huningsnútsje. Oh, gelokkich. Jim binne noch net feroare yn bargen. Oh, of kikkerts, of ezels of sa. Hé? Nee, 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 Bear Boeloe. Mar, mar, mar wy hawwe wol grutte ezels west. Ho, sjoch mar ris wat Wikje dêr allegear docht. Ropt Sipke út. No sjocht Bear Boeloe it ek. Wikje? Ik bedoel, wat in moaie blommen. Oh, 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 wat sil Wieke dy ek moai fine. Oh. Waf, waf. No ja, in lekker bonkje fan in skarrelslachter is oars ek wat wurk fansels. Waf, waf, waf. En wat tinkst? Soe Wieke se ek moai fine? Dy blommen? Ah! Oh, wat prachtich, prachtich, prachtich. Oh, dy Bjinse Boppeslach. Oh, wat leaf fan him. En, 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 en ek noch sa'n geweldige faas. Ropt se út as se by de stobbe komt. Oh. Wieke tinkt noch hieltyd dat Bjinse Boppeslach it dien hat. Sy wit net wat wy wol witte. Dat hast ek wol yn de smizen fansels. Mar sst, it is in geheim, hear. Net trochfertelle. En foar aanst lekker sliepe.